It is hiel waarm. De sinne skynt op Marten syn bedsje en op syn sturtsje. Dat fynt er wol noflik. Wêr sil it moeske hinne? En wat sit der yn dy tas op 'e rêch? Poeh, hè? Wat is it hjit hjoed? Ik, ik raan hast. Noch in lyts eintsje rinne en dan, dan nim ik gau in dûk yn it wetter. No witte wy wat Marten fan doel is. Hy sil swimme. En dy tas op 'e rêch is fêst in swimtas. Marten rint oer it boskpaadsje nei it marke. Hy byt op in stikje gers en sa no en dan sjongt er efkes. Wat hat dat moeske in sin oan swimmen. Ik bin der hast. Oh ja, ik kin it wetter al sjen tusken de beammen troch. Oh, it sil wol drok wêze, tink. Alle bisten dy ha it waarm hjoed. Marten hat gelyk. It is hiel drok by it marke. Lokkich kin er noch in moai plakje fine tichteby it wetter. Hy set de sinnebril ôf en docht de swimtas iepen. In grut badlekken komt oer it gers te lizzen. Dêr kin er aanst moai op lizze. Oh, ris even sjen. Eh, wat moat ik no no dwaan? Eh, oh ja, oh ja, earst de swembroek mar even oanlûke. Ja, ja, ik kin fansels net yn myn bleate kontsje swimme. Nee, oh, dat liket nuver. Myn bleate mûzekontsje. Marten hat krekt in nijenien kocht. Dy past moai om it mûzekontsje. Oh, Der hie er hast noch fergetten it petsje ôf te setten. No, dat hie net goed kommen fansels. Sa, Marten is der klear foar. Hy giet nei de kant fan 'e fiver en fielt earst efkes mei de grutte tean oft it wetter ek kâld is. Twa knyntsjes steane nei Marten te sjen en roppe. Doe, doe mar Marten. Doe mar Marten. Doarst net. Hy doart net, hear. Sliep út, sliep út. Marten doart net. Marten, Marten is skiep en oud foar it wetter. Nee, nee. Nea fan wier. Nea fan wier. Sil ik jim wolris even sjen litte. Jim doare sels net iens. Dat wiest mar. Wy doare jim net bangskiters. Marten nimt in lange oanloop en sweeft mei in moaie dûk it wetter yn. De knyntsjes sizze neat mear. Se dûke ek gau it wetter yn om mei Marten te boartsjen. Se spatte elkoar wiet. En se goaie mei in kleurde bal. Marten moat de bal fan de knyntsjes ôfpakke. Fan Wipke en Hipke. Want sa hjitte de twa wite knyntsjes. Wat ha se in wille. Op 'e wâl stiet in oar knyntsje te sjen. Hy wol ek graach meidwaan. Mar hy doart net sa goed. Mei ik ek meidwaan? Hé, moatst dêr ris sjen, Wipke. Dy wol ek mei ús boartsje. Wat in nuvere knyn. Moatst ris sjen. Hy hat swarte stipkes op 'e kop. It is in, it is in dropke knyn. Moatst dy swembroek ris sjen. Hy hat fêst dy fan syn mem oan. It liket wol in ballon. En, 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 en wolle wy mei sa'n frjemd bist boartsje? Nee. Hé, Dropke! Sykje mar gau in oaren ien. Fertrietlik stiet it knyntsje op 'e wâl. Hy kin it dochs ek net helpe dat er net sa moai wyt is as Hipke en Wipke en dat syn broek wat oan 'e grutte kant is. Moarn kinne jimme sjen oft dit knyntsje wol of net meiboartsje mei mei Hipke, Wipke en Marten de Mûs. No mar lekker koese en oant moarn!